Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz djasabra, bon dia, bon dia. Un bon bini na na Beku. Eh, esaki ta boso programa di historia, di kultura, tambe di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta den studio aki pa presenta oyente programa. Eh, un bon bini na Nos oyentenan, nos televidentenan esnan manera semper mi ta bisa, kuminsando na mi bario stimá Tera Kòrá, bai te pabou ayá, na Playa Grandi, te na Port di Washington òf mas leu i pafó di Boneiru, na Kòrsou, na Hulanda, na Aruba, tur bon bini awe mainta. Nos ta aki na un bia mas den studio. Hunto cu mi den studio semper ta e Chon Teodora. Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos oyente, televidentenan. Manera Buis a bisa, awe ta e djasabra, un djasabra hopi trankil, no? Kimen di si mi a lanta mainta ma kustumá un par di dia ku tera muhá pafó, pero awe nos a lanta Manera Boneiru ta kustumá di dje. Solamente e diferensia ta ku e lugá ta bèrdè. Entonces e ta hasi bo kontentu. Pero nos djasaba lo bira un djasaba interesante bo e trobe manera semper. Ku Feliciano huntu ku nos den studio aki. Si. Paso ku Feliciano no ta ei nos tampoco lo por move. Anke awor anke awor nos a mira e. E e camera cu nos mester den, mi ta papia pero mi no mira mi ta mira mi ta bebe koffie en bes di papia. Sí, sí. Anto, um, Feliciano su nomber ta sona hopi na radio ora mi tende cu mi ta scucha futbol. Mi ta tende nan ta bisa ke ta na studio aki. Ayer mi ta tende Randy bisa ke amo ta drumi cu un wowo cera. Un wowo cera, un wowo abri. Sí. Pasobra tin ku keda kontrolá. Sí, tin ku keda kontrolá. Bo kabi shasi, pero eso un dje wowo nan tin ku keda abrí. Sí. Sí, asina e ta ku Jeanette, un bon dia, un kordial bon dia pa Jeanette. Jeanette, ke tu bai ta riba un Un trankil. Nos mes sa ku ku Jeanette ta einan si, pero e dianan aki Jeanette no ta aktivo. Un saludo tambe nos amigo Tio Rolly. Tio Rolly, si. Casimiri ku nos tin un rato sin mir'é, pero nos a spera ku pronto tambe e lo. Ma semper ta welkom. Si, laga sa, laga nos sa di dje. Anto djis aki rato nos tin un nos invitado, e ta djis trae porta ei pará. E ta warda ora pa bin paden. Anto nos ta den e epoca di di regata, nos lo por mostra un tiki di regata su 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 parti inicial. Anto un hende cu nos ta bay papia cune ta un hende cu por papia di e parti tambe. Anto E kontinuashon di regata kon el a sigui i e añanan ku kon la kanda yega te kaminda ke ta awor aki. Mi tin dos dia ta bai kanti awa ku mi kamera pa bai saka potret por ta nèt ora mi bai niun boto no ta kore pero mi no sa Ta con e e regata cana e aña aki? Sa ke por ta e boto di atero. Sí. Yo esei nan digo bai. Sí, ma, ma, ayer mes ma bai, anta ayer bai sinta wak. Pero por ta, mi sa con e programa ta yate na lo a pasa ora mi ta tei. Paso antes ta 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 hopi movishon sa tin, anto mi sa saka masha hopi potret di regata mi tin. Ano soro bon na mi tin actividad ma como. Sí, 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 sí. Dus, dor ku mi no a mira un programa, mi no sa presis kiko, kiko tin, ki ora. Anto, segun mi awe tòg lo mester tin un seramentu di regata ofishalmente. Mi ta lo mester tin algun bote. Ora nos sali aki lo mi pasa tira un bista tòg. Kon, kon, kon bo eksperensia ta ku, ku, ku e regata di ántes, Chon? Bo sa, Buis, ta, ta loke mi tabata bisa kaba ku tempu ku mi ta na skol. Aña seis, aña sesenta nei. Ta net den temporada ku regata a kuminsá, seis seis, seis shete. Mi ta bin Boneiru sí, anto mi ta kere un par di bia, no mashá, pero un par di bia a a pasa den. Pero e tempu ei ta na Playa Lechi, Hotel Bonaire, bo ta mira e botonan pusta riba laman pasa pa riba di Klein Bonaire, mi sa nan lo ta lora rond di Klein Bonaire tambe por ta. Mi ta kòrda ku por ta den yate grandinan ku ta pasa rond Bonaire keseinan. Pero un kos si ku mi tabata ripará ku ta manera ku ku Shon bientu ta para wak ora den e regata pe keda ketu por tai tambe ta para wak regata nada di bientu tin bia ante koe ta ferfelu so ta bientu bo mester pa pa boto antes ei tambe a sigui bai el a bira mi ta skucha na radio ora mi ta fe Boneiru mi ta skucha na radio mi ta skucha ku tin ta tin hopi ambiente. Sí, sí. Pero um, ora ma, ora ma bin pa mi, pa bin biba na Boneiru bek sí, e, mi mira tanto ambiente, sí, manera sí. ma costuma i mira i tende mm. durante que sei. Sí. Um, ta tin pues tambe boto chiquito nan que sei nan dame tour. Sí. Boto piscador Boto piscador nan. Te ku mi ta punta mi mes, uh, Ken lo a bin ke e idea ei? Pa esun di pustamento Sí, boto. ke men pa te ke la bira regata ei. Sí, tin, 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 tin mas ku un vershon. E vershon ku, ku, ku ami sa di dje ta e parti kaminda na 1967. Ta net tempo ku mi tabata traha na Flamingo Beach Club. Don Stewart tabata manage e lugar e tempo ei. Ibo ta Macaseta ta un bartender aya dena. Ibo tati Rudy aki. Anto mi a traha hunto ku hende den e hotel ei. Ainennan si mi ta kòrda ku e regata a inisiá. Pero tin hende ta bin ku otro vershon. Sí. Mi ta kòrda e 1967 ei trahando ei den nan ku nan a bai Ibo ku Don, nan a bai un pustamentu. Anto e kos a para bira un kos serio despues. No djis un simpel pustamentu pa sierto kos, nan ta bisa ta pa tantu serbes, pa tantu kai serbes, etcetera. Pero el bira un kos mas serio. Anto mi a eksperensi'é seis shete, seis ocho na e hotel ei, Flamingo Beach Club, e tempu ei. Despues mi a bai traha na Hotel Bonaire tambe, mi a eksperensi'é seis ocho te setenta nei ora ku mi a bai for di e hotel ei. Dus ta tin basta tempu ku mi ta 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 por bisa envolví den regata. E dianan ku mi ta sinta kòrda e hendenan, e empleadonan di e Hotel Flamingo Beach Club ku mi a traha huntu kuné ku tambe ta ta einan dia ku Bista Regata a a nase. Anto vários di nan no ta na bida mas, tin hopi ku ainda ta na bida pero mi por bisa mi por mi por kòrda nòmber di noventa por siento di hende ku mi a traha huntu kuné òf ku mi sa ku ta traha den hotel e tempu ei. Tempu ku regata kuminsá aki na Boneiru. Pero m'a komprendé ku bon ya un dje vershonnan òf diferente hende ku mi a yega di kòmbersá kuné ta bisa mi por ehèmpel e pustamento di bote tabata reina tambe temporada di Aña la Reina. Anto mi ta kere dor dje sei mi ta kere na sigui bai no anto manera nan a sigui bai ei Por ta el e bin kristalisá den e situashon. Mi no sa. Si nos oyentenan ku ta skucha, nos oyentenan ku ta skucha, mi ta kere lo por yuda trese mas idea, mas pensamentu ku ta tin e tempu ei. Si bo mes sa kon kon e e kosnan ta hasi hende ta bisa ta piskadónan mes a kuminsá ora nan bai piska nan ta kuenta di fula un penchi wak wak nan ta yega promé òf E barkunan ku ta nabegá entre Kòrsou ku Boneiru, kua ta sali pa wak kende yep. Anyway, bo mes sa. Anto, pero e vershon ku mas tantu bo ta tende ta esun di di asuntu di Ibo Domacassé ku Don Stewart. Anto ku el a krese bira loke ku el a bira. Ku mas tantu tabata aktividat riba riba laman. Anto despues di tempu a bin e asuntu di e festival ku el a manera pusha esun di laman un tiki na banda asina aki e festival a bira. Sí. Por bisa mas importante pa otro hende, paso nan ta bai kisas no tantu pa loke ta pasa riba laman, pero loke ta pasa riba tera. Anto, ya, bo ta yam'é regata, pero ya, loke ke ta e ta. I, i mi ta kere ya ta un e organisashonnan eigenlijk mester a tene e kos den e direkshon di e meta. Sí, sí. Segun ami, mi mi tin un idea di esei. Sí. Oyente, televidente, nos invitado ta serka nos den studio. Ta un hende ku nos tin kombersá kuné i nos por papia di regata pasobra E sa di regata anto su nomber ta Biden Trump. Amigo Byron feliz diasabra. Feliz diasabra, danki pa e invitacion Chon, Byron, bon dia. Tiziano. E stem ta un resultado di un dia hopi largu, hopi actividad pero Contento. Bo a regatá hopi anto? Bo sa e palabra e ta un palabra único. Regatá. Regatá. Osea e ta e ta e ta incluí hopi cosa. Hopi cos bo por hinca den dje no. Con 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 bo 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 mainta ta pasobra mi sa cu abo ta hòmber cu prácticamente tur dia bo sta bo ta lanta mainta bo sta landa anto con con bo bo dia cuminsá hoy? A bai bon a bai bon mi a. A drumi poko lat. Lanta tempran tòg. Lanta tempran tòg. Bai laman, bai trese kurpa. Anto bon. Anto pa mi ta bisa bo, pa mi ta sinsero, mi tin e programa di awe programá riba mi telefon, pero ora ku e alarma bai por ta mi ta den awa. Ah caramba. M'a kòrda, si, m'a kòrda. Ora m'a mira awa m'a kòrda. Pero e dia, e dia abri bon, e dia abri bon. Fantástiko, sa. E koisa bon, e ta yuda? E ta yuda E ta yuda, e ta, si, e ta yuda bo kurpa. Lanta mainta, drenta laman. Si, mi ta kana promé, pero mi kana Bo sa kana promé? Si, si. Tin, tin par, un par hende ta kana. Tin hende ta tur. Kiko sa? Nos a kana sin kor. Triatlon, triatlon, kiko? No, nos a kana mei ora riba Malecon, djene hasi un par di koe gym nei, esei bura na awa. Si, no? Sí, i nos ta sosialisá, nos ta landa so, nos ta disfrutá di bida, laga nos pone así. Nos ta, nos ta treat otro, tin hende ta bin ku un kos awe, un ta bin ku otro mañan, riba djasabra eigenlijk tin tin fiesta, nos ta pone, nos ta yama e fiesta, siempre tin kos special riba djasabra, pero e awe si no. Sí, pero sí, e nan ta wak nos riba Facebook nan bisa ta landa nan boso landa ota come boso ta come. Awor e mes un hende di ku ta bin trese un kos den bus bisa mi, oh ki boso ta hasi landa boso landa of come? Mi di ku ne e palabra ta tur dos. M'a mira un bia, m'a pasa un bia buis, m'a mira e nan ta pasa kaya ku tayo den man, bole pasa kaya bai, mi di eh. Sigur no? Anto mi di bo, e landamento por ta nan ta caba cu tur e, saca tur e energia bieu, bo lo hinca nobo den. No, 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 bo tin cu disfruta, si nos nos ta pone un di un cos cu nos no a come durante e periodonan, durante awe, you name it. Tocó. Bo tende cu e cadushi cu yambo. Cadushi, yambo, pisca, Poli funchi cu cos. Funchi, corned beef cu funchi asa. Kiko mas? Sopi. Sopi galiña, sopi piská, sopi yuwana. Yuwana den sta en bonchi ku funchi. Bo tin ku biba tambe no? Pa e lokal nos a kima e dia ei, bo ta un tiki bo ta kome, no ta hopi bo ta kome. Entonces ta nèt pa bo bo bisa bo ta skip bo lunch, so bo barika ta bon yen tambe ora ei, felis. E ora ta bira brunch gewoon. Si. Un tin bo ta kome mèrdia ora ei mas? Ja, tin hende ku ta kome mèrdia tòg. Nos tin un amigu, e hòmber ta skibi i papia di komementu hopi, bo sa. Sí, no? E su peso ta bai dilanti i bai patras. Dikon? Amo ta un tenista, un tenista, e ta, mi ta kere e lo ta move hopi anto riba tereno di tènis. Ku e ta kome hopi moda ke ta bisa. Su semper ta mustra platonan grandi en ta bisa la kome hopi. No, e ta vergroot e ta. Si, e ta hala sega di bo ta bisa e grandi no. Si no sa, no, si ta grandi no sa e mal nomber ho ne. Si. Si, Biden nos ta invita bo specialmente pa nos kombersa di bo epoka di regata. Pasobra mi ta kere mayoria hende lo sa ku ta tin un temporada ku abo ta dirigí tráfiko di e regata na Boneiru aki. Kon, kiko a inspirá bo? Pasobra mi ta kere hopi hende sa e palabra regata bo tende bo mester kople na Nicky Tromp. Anto mi ta kere mayoria hende tambe lo sa ku abo ta yu Nicky bo ta i baña o envolví den regata kon? Bon. Mi ta envolví promé ku regata ku ku gruponan ku tabata organisá atendé ku festival. Dus mi ta den festival promé, organisá e bandanan ku ta bin djafó, atendé ku partinan. Nos a kuminsá ku un organisashon Bonaire Promoting Foundation ku regata e tempu ei. Ora entrega di premio tabata saai, no? Anto e ora nan a pone pa buska un organisashon ku por pone. Na Hotel Bonaire e tempu ei bo ta pone un grupo di baile, bin balia, animá, paso pa tene hendenan e e partisipantenan. Hopi partisipante tin e tempu ei tambe. Enton e tempu ei asina e e mi ta envolví den regato fuera ku bo ta biba den un kas kaminda ku mainta nan ta papia di regato, tardi nan ta mi mama ta traha na Hotel Bonaire atendé ku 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 guest relations. Dus tin e diskushonnan ei. Kontinuamente. Sí, bo ta wak i mi ta move tambe tin ora den den banda di mi tata i mira ken ta hasi. Bo ta lanta ke kos den bo, pero no esei a hinkami den dje, a hinkami den dje ku mi ta den otro organisashonnan ku tabata atendé, por ehèmpel Asombo, nos organisá ku muzik, ku músiko mi ta toka, etsetera. I na diesnuebe 97 mi tata muri na 92. Judy a tuma regata e ora ei na 93, Judy Diaz. Cinco aña, na 2007 el a bisa e no ta haci el mas. Anto e ora ta buscando un coordinador. Anto mi ta biba na Playa Pariba dia dilanti, dilanti Dui Diaz su cas. Dus, un dia nan yama mi, bisa mi si cu mi por bin papia cu nan. E nan ke pa mi bay atende cu regata y con di. Es un honor si, pero ami? Mi di no, nos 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 a mira ku bo tin skillsnan bon. Nos a traha, mi ta mi ta den Jaycees, den Jaycees nos a hasi hopi kos, nos a organisá karnaval, nos a organisá festival di tumba un dia ku ta tin organisashon. Dus bo tin e drive plus ku e festival di regatta ku nos a atendé, nos sa kiko tin ku hasi. Anto e ora ei mi a. E dianan mi ta tende, mi ta bay papiele ku mi mi hendenan, mi mama, mi famianan, mi rumannan. Nan a bisa mi si bo por, bo ta bay. Bo ta sinti smak pa hasié, bo ta hasié. Bo tin smak pa hasié si. De ora ei nan a pidi mi pa mi hasi e, no esaki no tuma lugar 97, a tuma lugar 98. 98 a habri. Judy no ta, Judy mester mester a bai traha na Kòrsou, dus el a tuma el a trèk terug. Pa kolmo e ta e 97 ta e último aña ku Plaza Resort a host e evento tambe. Nan bisa no ta hasi el mas. Anto e ora ei no ta tin un lugá pa bai, plus no tin un koordinador. Anto ora nan a a puntra mi ku mi por bai e reto ei i mi a aseptá. Anto. E no tabata fácil, pero e no ta imposibel. Dus a base di e konosementu di organisator di eventonan ku mi ta tin eksperensia, anto tabata fácil pa ora ku baña e over for di Judy, ku sierto kosnan ku esaki bo tin tene kuenta kuné, esaki bo tin tene kuenta kuné, i Elvis ku ta den race director, nos ta mucha playa pariba, nos konosé otro. Anto e anto e a tuma den kuné. Asina el a kuminsá. Pero e e 98 ta tin su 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 problemanan kuné pa motibu ku un ta tin un host hotel pa bai. Anto e gobièrnu bisa tende pero no sa unda ta bai hasié pasobra plasa no ke tende di regata mas. No sa kiko bai robes. Por ta nan gana sufisiente sèn. Te ora ei hotel Bonaire ta den man di un otro operator. Ku a pèrdí sinku o tres aña promé segun mi ku nan a bai Plaza. Nan Plaza duna un oferta ku bo bisa no. Dus e ora ei mi ta tin e tarea di bai bèk kas. Nos a bisa nos a kore kampaña nos regata bai bèk su kas ku tabata Sunset Beach. Papia, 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 nan ta no tabata ke en prinsipio, despues nan tuma den, boso nan bisa wak ta, nos a bay kore un kampaña ku ta bon pa bosnan, dus e hendenan ta bini, hotel ta yena, nan tuma den, pero esei ta un great, un un bon logro ku a sosode, pero na final di regata e hotel ta tin su problemanan ku pagonan di impuesto ku tur esakinan ku debenan, anto. E ora ei nan ta tin nan problema i mi ta kòrda un dia e djabièrnè di regata nos tin entrega di premio anto den dia un hende di web a bin serka mi bisa mi Byron ki ora bo sta ruim op na kas di regata na na hotel Bonaire di ei djasabra nos ta nos ta nos ta kuminsá entrega di premio djabièrnè. Djasabra nos tin ku rema op tur kos. I di mi ta rekomendá bo, mi ta sugerí bo pa please hasiel e. Please hasié. Mi ok. Despues mi a sa dikon. Sobra ora ku tur hende a check out ku tur kos ku ta bashí e ora ei web a kita koriente di hotel. Pa ta danki Dios, danki Dios nan a anunsiá bo sikiera. Sí. Nan a anunsiá, nan tambe ta parti di e evento no. Web semper koperá. Esei ta un golpe hopi duru, bon pa un sorpresa pa pa henter Boneiru. Pero ya, si si kalke hende tampoco no hasi su su pago ke nan ta korta bo awa no. E ta konta pa tur hende, no eksepshon. Dus e e golpe tabata desvastador, sobre hotel a para será, despues el a kima. Anto tabatin unda ta bai na 99. Anto bo a kaba drenta tuma kos over. Sí. Anto bo tin Casa di Gato. Casa di Gato tabata fungi komo e sentro pa e botonan piskadó. So esei e tempu mi tata a a negoshá ku Land, dus e Casa di Land, pa ñela pa e kompetensia di bela por a tuma lugá separá for di esun di piskadó por a tuma separá. Anto einan ta tin tur e aktividatnan. Dus el a fungi komo ofisina di nos, e tempu ku nos a den Promoter Foundation tambe, ku Judy tabata atende ku regata, nos tambe ta tin ofisina einan. Anto ora Elvis ku mi a bati kabes na otro, i ora nos a disidí ku nos a bai hasi e koyo na kas di regata. Kon? Ya, pero kas di regata, kas di regata no ta den su mihó kondishon, kurá tabata. Total loss. Total loss. Ta tin un buraco pa riba di casa di manda un swimming pool. Dus ta hopi truck di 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 tera, bo sa cu cu santo, cu piedra, cu grijs. Algun hende cu di bon boluntad cu tin truck e cosnan a yuda nos. Nos por a tapa e awe, limpia e cura, kita e cura y waya cu ta tin pa nos a converti den un lugar cu nos por a pone competencianan, traha espacio pa pone boto pafó. Ke men ta un reto hopi grandi. Te ora ei nos a pone e e tur e evento na Casa di Regata e ora ei tabata sumamente exitoso. Nos a dòrdi un lugar, bandera, noventa i nuebe, si. 98 tabata Hotel Bonaire. Sí, nan bisa siempre van from host hotel to ghost hotel. Como digo? Anto nos a convertí el ora den centro, nos a traha un toren pafó, pa nos pa un starttoren. Esei ku nos a e palonan seka web. Anto e temponan a kuminsá ku Malecon. Antelen kombiné, bo kombiná si Antelen ku Boneriaanse Wegenbouw si ku mi. Anto nan a yuda nos Pone e palunan, traha e plataforma ku nos por a traha nos starttoren, ku hendenan por sinti riba nan, e scorenan por sinti, tin bista, e liña di start. E lugar ta ideal, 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 ideal. Bo manda kos? Anto einan e regata a build up. I pasobra nos tabata konsentrá riba partisipante, regata ta ta un kompetensia di di boto. No ta importá ki sorto di boto. Regata tin regata di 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 rema tambe. Anto nos a pone koinan e kos a bira sumamente eksitoso pasobra einan bo ta tur e partisipantenan ta bin hunto. Nos ta pone reunion e tempu nos ta pone reunion di kapitan einan tin ora nos ta pone bou di Freewinds ku tambe tabata koperá ku nos. Nos a traha despues ku tempu nos a traha un flur patras. Nos a traha un stage, nos a pone nos banda por toca plus, un stage chikitu ku banda por toca plus pa pone entrega di premio. Nos a pone un dak, un dak di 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 no di lona, un toro di material kaminda bo por tin tin fresco bo dje. Nos a traha dos bar den kura, dos boto na forma di un boto, ku ta yama Sislin i otro tabata yama Boladó, esun di, esun di, eh, e bota di Ibo ku, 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 ku Don, na nomber di Sislin. Sí. Anto, pa nos por ta tin, einan mes bo por bende koe bebe, bende kuminda. E lugar ta te sentro ideal pa, pa regata. Anto e. Ken, ken, ken ta, ta kubri tur e gastunan ei? Wak, bo tin, bo tin, bo ta haña un supsidio di, di gobièrnu, un parti, mi ta bisa chikitu pa motibu ku. Bo tabata haña sponsor. Dus nos a bai sigui e mesun sistema di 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 sponsor, sponsornan fiho ku ta tin grandi, ku tin ku pone e sèn huntu pa bo por cover. Pasobra bo tin ku traha bo presupuesto, bo tin ku kubri tur kos, kubri. Premionan, kubrí di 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 tur tur kos ku bo tin ku tin ku hasi pa e regata, bo tin ku presupuestá. Anto a base di bo presupuesto bo ta sinta ku bo sponsornan tambe ta bisa pero kiko bo ta hasi ku e sèn? Bo ta bisa bo ta mustra nan e koki. Anto e e kos tabata eksitoso, asina eksitoso ku nan ta kere ku ta biba nos ta biba di e di e asuntu ei mientras ku nos ta boluntario no bo ta haña un vergoeding mes ku tur hende ku ta traha den vergoeding esei tambe ta presupuestá. Pa bo tempo ku bo ta ku bo ta pasa einan no. Ta hopi tempo tambe. Sí, e tabata un kos un kos grandioso i eksitoso pasobra bo ta konsentrá ki parti ta tin un otro organisashon ku ta atendé ku ku festival e tempo ei. Awor net net e pida mi ta e puntra ku e e parti di di festival boso mes no ta envolví kuné? Sí, nos a envolví ku e kos e tabata na aña 2000. Si pa motibu ku e hende ku tabata hasi festival ta overdo it. E kos a bira di mas, entonces e ta komo si hasi komo si fuera ta e festival ta konta i no e e asuntu di bela. Tera ta importante na mano. Si tera, tera ta importante enton e kaminda ku e problema sinta ta kaminda den sponsoring. Nan ta bai seki bo mes un sponsor dan. Anto e ora ei bo ta haña ku bo bo sponsor ku ke ku ta mira interes general ta bisa bo sa kiko mi mi ta mi ta duna bo menos e biaha aki pa motibu ku mi tin ku duna festival tambe. Anto festival tabata tin ora e kos ta bira un problema pa motibu si tin un Si bo sponsor di regata ta di un marka, a nos pone un marka di un serbes, festival ta bai sigui otro marka di serbes. Anto bo ta haña bo ku sponsornan ku ta bisa bo si, pero nos nos ta nos ta nos ta sponsor henter e ke wega esaki ta to la hinka nos den hopi problema. Anto nos mester a solushoná tur e problemanan. Nos mester a asta ku ku mi eksperensia ku festival ku tur e kosnan ke mester a balansá E programa di festival. En tapa e loke sí, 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 regata mes. Correcto. Kiko ta sosode? E ora Elvis a bisa mi, um, sa kiko? Nos atende ku regata, nos kasi regata aki, pero bo tin bai soluciona problema festival. No? Eh, bo tin ku hasi esaki, bo tin ku hasi esaya. Si ta asina aki, mihó nos mes organisa festival, ya nos sa ku e kos ta, ta oké. Anto nos a bai, nos a tene un reunion di evaluashon. E dia e regata tabata patras di kaminda ku awor kita Maduro Travel, e Jos Guest House. Jos. Den kurá patras ei, for e área e festival a kuminsá einan e tempu ei. Anto ta tin un debakel, ta tin nan a hòrta screen, ta tin ta tin kos a sosodé ku e tabata un regata hopi kostoso tambe, e festival ta hopi kostoso. Anto ora nos a traha nos nos relato finansiero ku nos a bai seka na gobièrnu bai sinta ku nan, nos a nan kiko nos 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 a evaluá esaki ta lokual ku nos a hasi kiko ta kosta. Enton nos a kompará e ora ei ku festival, kon festival si a saka tantu sèn nan sèn tantu nos mester kremenchá anto pa e bandanan e kos bai bon. Anto nos a bisa nan, Tende, nos ke bisa bosnan ku otro aña nos ta dispuesto di hasi regata si, pero nos ta nos tambe ke kontrolá nos ke hasi festival. Nan di, No, bos por haña festival. Nan di, Si nos no hasi festival, nos ta hasi regata. Kla! Pa motibu nos ta kai den sombra. Wak den momento ku ku partisipantenan bisa bo si, dikon festival si, dikon esaya e banda nan saya e banda, aki banda no, anto dikon, bo sa kon? Nos a bisa nos ta nos ta parti di deelnemersnan, di partisipante, esei ta nos trabou, nos tin ku perkurá pa nan yega Boneiru, pa nan wòrdu bon tratá, pasobra wak e hende ku ta bin djafó no, ku boto bin partisipá. Nos e akinan ta bo ta biba na Boneiru bo ta sali bo ta kanda bai kanda di awa nan tin ku sakrifiká nan trabou nan famia riska krusa laman bin Boneiru anto pa bo trata nan malu ente ente kos nos mester a perkurá pa e ora nan yega e kos on place e kos na ora pasobra e sèn nan ta bin hasi nan ta bini bin partisipá bin engrandesé bo evento ta bo wésped nan ta entonces e importansia di di partisipashon. Di tantu Boneiru ku e regionnan djafó ta hopi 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 importante. A mester por yega e informashon, yega bo ta kumpli ku lokual ku bo a bisa. Pasobra nos tabata bai reuní ku nan, nos bai Kòrsou bo duna un presentashon general, nan ta kere den bo firmemente, nan ta kere den e organisashon. Anto bon bo kere den un organisashon anto ora bo yega e kos ta otro òf e kos a kambia sin nan sa. Dus e parti ta un parti ku nos a traha hopi duru p'e. Anto e ora ei gobièrnu di e tempu a bisa nos, awor si boso ke hasi regata nos a kohe koroto, e palabra ei, nos a kohe koroto duna tal tal hende. Ok, no ta problema, no ta problema. Nos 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 tin nos problema kuné, nos ta ok kuné. Ora ku nan a bai bisa e persona ku pa tuma e koroto ei, se tene ke mi no sa nada nada di regata, mi no ke atendé ku e asuntu ei, ta ku no nenga redondamente, dus e kos a dòl, ta yama nos bèk si tene ke tuma e festival numa. Asina nos a drenta den festival. Anto nos por a nos por a tene e festival tòg na nivel, pero finansieramente kontrolabel. Bo mira kos? Nos a a traha hopi duru riba esei. I el a duna éksito. E ora nos tabata hasi apertura di regata riba stage den festival. Nos tabata bai entregá di premio riba stage di festival. Enton captain meeting nan tabata tuma lugá na kas di regata. Pero e cosa ofisial pasobra festival tin camera, tin tin televishon, tin radio, tin transmishon bibu. Dus ta nèchi pa bo entregá bo premio riba nan kaminda televishon. E kos e kos ta bai full rònt no. Dus ta un kos masha great mes anto ku e apertura ku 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 nos a kuminsá kuné ku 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 regata ku tempu e kon robon. Awoki regata partí den dos. Bon dia oyente, bo ta den aire. Bon dia, bon dia Byron y Boys tambe y tur hende cu ta den studio. Aki ta papia Helen Mercera Todey. Mi tin un palabra di elogio pa señor Byron Tromp. Ami ta un persona cu a traha bastante aña tog hunto cu Byron y manera mi a comenta riba Facebook mi ta haña hopi jammer pasobra cu ya Byron no ta haci regata mas, tur hende por tin nan chance, pero ami ta un cu a roga Byron pa bisa no entrega, pero ya mi ta comprende su su decisionnan tambe. Pero un kos tambe ku mi ke bisa ta ku ántes nos tabata bai komo trahadó di ofisina di turismo, nos tabata bai Aruba hasi press release pa informá, tabata tin siman den siman di regata torneonan di softball ku nos tabata bai huntu ku Byron, huntu ku Elvis tambe. Loke mi ta lamentá masha tantu mes, mi ta bisa públikamente komo trahadó di ofisina di turismo ku a saka regata for di e ofisina aki pasobra ta nos konhuntamente ku Byron i su otro delegashonnan tabata yuda pa traha pa regata. Ami tabata e persona enkargá ku stèntnan, ami ta e persona enkargá ku bendimentu di shirtnan, Byron por sa tambe. Mi ta kuminsá kansa kabes for di ougùstus, tin ora for di yüli, Byron ki dia nos shirtnan ta yega, mi ta manda email blast, Byron por konta un historia òf nos dos por skibi un buki di esaki. Pero òl bei òl Byron. Mi ta bolbe pidi bo, mi ke of mi ta desea, ta mi deseo pa mira Byron bek na timon, na kabes di regata. Si nos tin ku yuda bo den mi persona, mi t'ei, bo sa tambe, paso bo sa kon nos a traha. Mi ta sinti hopi falta di e regata ku abo tabata organisá, pasobra mi no ke desgabá niun hende. Regata ta bon, kada hende ta hasié na nan manera. Pero un regata manera Byron tabata hacié despues cu Byron a bandoná fila no ta regata mas. Te aki mi ta keda, feliz dia y danki p'e oportunidad. Masha danki, Byron. Danki, Helen. Bonita palabra den bo direccion. Si, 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 si. Si. Bo sa mi ta aprecia hopi y anke mi tin cu bisa, mi ta bisa tur hende cu cu. Mi siklo a yega su fin. El a sera? E sera no, pero e mi mi si e siklo e siklo ba tur kos tin su Kambio. tin un kambio e tin tin bo ta kos el a yega su era laga nos pone na era meskos ta tin era di di mi tata defuntu den su sistema ku el a bai ku e kos a pone riba pia nos a hereda e parti ei anto Mi siklo a kaba, pero mi E cosa den mi cabeza ya keda. M'a struggle pa pa mi mira con despues cu mi a cu a a bay Sí, cu despues e sí. Nos tin oyente. Oyente bon dia. Bo ta den aire. Mor bon dia na tur hende den studio y tur oyentenan scucha Bon dia. Scuchando e programa no. Tempo cu Biden nan a organisa regata e tempo e regata tabata hopi bon. Pasobra si bo mira e tempo nei regata tabata un de fiestanan por bisa mas grandi di Boneiru pasobra ta prome cu dia di Rincon e tempo nei. Anto despues di Rincon bira bin el a bira e fiesta mas grandi bo por bisa evenemento mas grandi Boneiru. Pero Dikon? Pasobra ku ta manera Bayrou sa bisa, kada bia ku ta haña otro tipo hende ta hasié, gobièrnunan na mando ta simpatisá otro hendenan, nan mes ta kontra e kos. Mi ta kere mester a keda un komishon fiho ku ta organisá regata i manera Bayrou ta bisa esun ku ta organisá kompetensia di bela ta organisá festival tambe. Pasobra ántes ora regata kuminsá bo ta haña manifestashon di tur e paisnan ku nan bandera ku ta partisipá den regata. I ta tin temporadanan ku te hasta ta tin un parada, un marcha di karnaval ku gruponan di Aruba, di Kòrsou sa bin bin demostrá nan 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 talentonan den e e festival di regata ku e tabata un fiesta hopi grandi numero uno ku tabata trek hopi hende. Pasobra regata awor aki si bo mira regata bai hopi atras kompará ku ántes. Pasobra e tempu bo ta haña e barku di di guera venezolano ta bini, bo ta haña Almirante Luis de Brion ta transportá hendenan. Pero hopi bia nos ta bisa tempu moderno, pero si bo mira desaroyo bai atras, si bo mira kon e kosnan ta bai. Anto mi ta kere no mester bolbe buska moda di bai na e sistema ei. Pa crece e regata pasobra ta 55 aña nos tin, 55 aña no ta wega di un organisacion, un evento nacional cu bo tin. Anto mi ta kere mester keda crece, e no mester kremp bay abou, e mester keda crece. Anto e mester ta den man di hendenan local pasobra awor ke bira na Boneiru Tur kos ku tin a bai den hende den man di hendenan strañero ku e boneriano mes no tin grip riba dje, anto ta pasa e manera ku nos mes no por organisá òf hasi nos eventonan. Anto e kos ei nos tin ku trata na kibr'é. Seka polítikonan, mandatarionan i tur hendenan ku ta envolví den e tipo di kosnan ei mester duna prioridat na e boneriano pasobra nos tin talento ku por hasi kos ei, anto hasi kos bon, miñon ku esunnan ku nan ta kere ku por hasié. Bon, danki Brian. Danki, Fenchi. Danki, Fenchi. Danki. Sí. Danki. Otro, otro pluimpje ku ta risibí aki. Sí, sí, sí. Awo, ta kon ta bai hasi kos asina ta bisa bo kuende bin bèk. No, no, Ba bisa di bo siklo. Pa. Ba bisa di bo siklo ku. Sí. La yega. Bo a traha pa duana hopi aña. Mi a traha pa duana Sí, anto 35 aña. 35 aña. Anto amas regata 17 mi a coordina general, anto un algun aña prome cu festival. Dus mi tin un experiencia di 20 aña. Pero ora mi bisa bo, Buis, mi mester un conseho, un cos di e duana aki, di tempo tempo. Mi ta bisa, no, asina ke e koki tin ku bai, bo ainda bo por duna advis, bo por duna konseho. Enton ami tambe ta den mesun posishon awor aki. Mi mi ta apresiá tur e e e komentarionan, mi ta mi ta mi ta gradisido pasobra nos no ta traha paña danki. I mi a bisa semper na regata, nunka un hende por a tende bisa mi, e regata aki ta bon, e ta mas mihó ku nunka. Pa motibu ku Mi tabata pone e ora mi bisa e kos ta bon, pasobra e totalidat ta bon. Dus bo por bisa ku nos a kuminsá na kas regata, un kos a bai malu, despues kos a drecha, problema tékniko den festival, ku kiko e kosnan aki. Bo por bisa ku e regata bai bon, mi si no, nos a sobreviví regata, nos ta oké kuné, pero nos. Por mehorá. Semper ta bisa bo por mehorá. E kos por drecha bira mas mihó. Bo no ta traha pa bo pa bo pa bo haña danki pasobra tin hende mi ta apresiá tur hendenan ku ta bisa mi bisa wor aki ku a ekspresá e tempu ku nos a hasi el'e i pero tin hopi hende tambe ku ta critica bo anto si si bo critica bo mester tin un bisa mi si e porta ey un ta bon eynan cu bo tin cu kita e porta aki bo ta bay pone nan bo tin cu bisa mi Alternativa si kico ta e alternativa anto esey ta e asunto pero pa bin bek riba e parti cu bo ta pusha mi ora ey cune cu cu e festival mi tin cuminsa na bisa algo awor aki. Ayera mi a bai mainta mi a bai casa di gata. Anto mi a bai felicita. Alicia ku su team pa e e kurashi ku nan ta hasiele. Dispensa Byron, tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta den aire? Ah, bon dia. Feliz djasabra. Danki. Feliz siman di e ultimo dia di regata tambe. Aha. Mi ta corda antes aya, tempo ku ta tin, bon awo ku tin regata si, pero tempo regata ta den top, nos ta sali for tera kora ku pia bai te hotel bai landa. Subi kuator bin te tera kora bek. Anto shetor nos a bolbe bai ba ku pia bai bai bali na hotel. Mi corda e dia ei na beaches ta tin tocamento. E tipo di comida ta toki na nan te dies nor ora ke sera. Steel band. Tambe si. Anto nos ta pasa over bin den na na Plein Lechi ei. Kaminda tin e e mane un un priel ai bou nan mi ta kòrda bon bon. Ai bou tur hende ta balia te te maruga. Anto ta tin ke si bo ke balia bo ta paga un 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 florin anto bo ta balia un set di e banda ku ta tokando. Un set. Si, mi sa ku bo bo trom ta kòrda e. Bo laga. Bon bo. Danki. Danki. Si, bon, ta to basta kana si, bo amigamente. Di tera kòrda bai te Play lechi, despues bin cas bek, despues bolbe bai ora otro. Si, e ta pone mi ku ariba un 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 chamo di Rincon ku ta toka, Lucio, e traha na gobierno na na higienische dienst e kosnan aki. El a yega serka mi un dia di, oh ki dia bo ta dedica regata na mi persona? E di kon? E di wak tur aña nos a sali for di Rincon, wak lef bin playa, bai festival, sali bai drumi na na Mentor riba e koe awasero ta batibu, no pa nos cumpli cu regata ke men nos bo tin dedica regata drumi bo di na bus halte warda di koro auto pasa pa e lef pa nos bai ke men ta tur e cosa nos hasi nos hasi pa regao hopi esfuerso dedica regata na mi no pero ta un joke ta ta no pero e e hopi hende e cosa tabata un cosa hopi grandi cu di fo'i tur skina nan tabata bin hotel Bonaire e tempo ei ta bon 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 era e tempo ei ami ta chikito mi ta mi ta bai baile mi tabata toka siaba pero pa mi bin bek riba e parti di di como a cuminsa cu mi ta na casa regata pa mi papi cu Lisha bai mira tur e e caranan cu cu matraconan pa tanto tempo felicita nan mi tabata hopi contento pasobra casa regata haya bida. Tabata un tristesa pa bo mira un kos ku yama kas di regata pará i si e no ta den den uso. Anto kon e pueblo enan ta yega bèk riba kaya. E kos di dia ku e e e organisashon e tempu ei a bai despues di mi tempu bai pone kos ei na Playa Leche òf na kaminda ku Sunset Vista ta ei tabata un knockout fulminante pa playa di den un shòt i pa regata. Dus, pero manera mi ta bisa, manera mi ta bisa tur hende ta organisa na nan manera, nan haña ta bon ta organisa asina, nan organisa asina. Pero bo casa di regata mester keda sin sin actividad. Anto nos a crea drecha casa di regata pone den posicion pa bo haci un evento di bela einan. Esey ta e intencion. Dus mi a felicita nan y Papia ku nan, anto mi ta hopi kontento ku ta un, nan ta yama all all women's team, sa ta ta muchu parti muchu si ladies only ladies ta tin bo sa kon, anto pa nan kurashi pa hasi ele i i mi sa ku Lisha ta un un persona hopi desisivo i hopi stret, mi ta mira mi mes den dje tin ora pasobra ta. Si. Sorry, si. Tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia. Mi ta bel di Hulanda, ta Betty. Aha, kon bai Betty? Na prome lugar mi kier a bisa biba Nicky Tromp. Esei mi kier a bisa. I ora mi scucha, mi ta scucha, kisas nos ta scucha cu nostalgia. Pero mi pregunta na Byron ta, Byron, con bo ta haña cu e regata ta wordo organisa awor aki? I e siguiente pregunta ta, Si e no ta wordu, laga nos bisa, organisá, bo ta mira kaminda ku abo komo buyer, pasobra mi ta gosa Helen todei tremendo lokual ku el a trese dilanti i di Fermin tambe. Mi pregunta ta, buyer, lo bo no tin duele kaminda ku un kos ku bo tata a krese Yega na top a biniendo abou y cu abo como esun ta tume over di bo tata lo ta. disponibel pa kaminda nan yama bo ku bo lo duna un konseho òf bo lo duna un man pa his'é maske na mitar, pasobra mi ta kere ariba e no bai kompleto mas, pasobra regata tabata Sunset Beach Hotel. Ora bo tende kiko a pasa ku Sunset Beach Hotel, kaminda ku tin sera koriente, anto aya banda otro hotel. Tin representant di pueblonan ta traha un skeken kuné, anto pa ami komo Betty e Boneriano ta bisa gobièrnu nan a kibra totalmente nos regata ku nos si a gosa di dje i mi tabata ke pa nos futuro bienestarnan gosa un tiki mas tantu di dje pero el a bira muchu komersial. Un bia mas Biba Niki Tromp. Danki. Danki Betty. Tin un oyente, un oyente ta ta el a bai, e oyente lo bolbe bel. Pero muy bo ta bo ta tende ku ku nan ta bisa bo tin habri e siklo. Sí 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 sí. Betty danki pa bo pa bo palabranan i mi ta kontento ku bo pregunta. Kiko e prome pregunta ta ku. Bon ta dispuesto ku bo ta hasi un apelashon riba bo pa bo sinta mira e loke ku bo tata a krea ei bini abou? No, wak, dia ku mi a retirá mi a traha un karta pa gobièrnu, pa tur e sponsornan ku a sostené e tempu ku mi a hasi el, pa tur e trahadornan, staf, tur hende a haña un karta di mi. Den e karta ta pone klaramente ku ken ku ta ku bin organisá regata despues di mi, Den momento ku nan mester di konseho, ayuda, nan por nan por bin serka mi. Tin hende ku a hasié i tin hende ku no a hasié. Anto ora ku bo no hasié ta nifiká ku bo sa tur kos kaba, bo a nase sabí, dus bo bo ta bai hasié manera bo ke, bo a haña mandato bo ta hasié manera bo ke. Pero nos ta tin un draaiboek ku regato, nos a heredá un sistema di di kos. Nos tin un yende hui. Un yende bon dia, bo ta den aire. Bobo bon dia. Moro. Mi ta hopi contento cu mi por haña chens pa mi por djis duna un tenchi di mi parti di regata. M'a traha binti aña den Hotel Bonaire. M'a traha ki cos aki tremendamente. Byron su tata tabata un homber tremendo. Festival di regata a cuminsa cu un banto pa regata. Esaki tabata djis pa e parti ku gobièrnu ta tin ku yuda pa karnaval, pa organisá e kos. Ta bai mas, esei ta loke kuminsá, no? Anto, huntu ku Niki, Donny ku Stanley nan ta den, Donny mi ruman ku Stanley Balentin nan tabata den komité, komishon di regata. di di carnaval anto nan ta tin mester di fondo pa e cos di gobierno por a yuda anto asina ei hunto cu Niki nan a bin haña e oportunidad pa a cuminsa cu panto pa regata den Caya Grandi anto asina ei el a cuminsa e su e parti di festival di regata anto cu e regata hunto durante di regata anto nan dos tabata e dos cosnan ei tabata traha hunto pero conhuntamente nan ta traha pero pa bienestar di yuda Actividadnan y cosnan di di Boneiru mes pa lo yuda nan crece. Pa e no tabata algo ta leng riba gobierno di esey ta te caminda cu ami tabata sa. Anto mi tabata gusta e sistema ey, bo tabata traha hopi dushi mes, mi a traha tremendamente, ami ta traha incansablemente y ora cu E no ta tei mas ku nan a kuminsá ta tin e proble Boneiru ku nan bisa hotel Bonaire ta tin su problemanan so ami mes a sali djei na nan dor ku mi ta sa ku situashon no ta masha bon anto ta ei mi a traha binti aña largu pero mi mester a traha pa kria mi famia dus mi a sali djei nan bai traha otro kaminda anto mi ta sa ku tabata biniendo un un kos. Esei ta e parti ku Byron a bisa kaminda ku ne kos di kibra ke men di ku nan mester a kuminsá no anto ku Byron ta tin ku tuma over pasobra Mickey a muri na aña 92 segun mi e mesun aña ku a mesun temporada ku m'a sali for e hotel Bonaire bai traha na hospital anto asina ei nos mira ke men ta kende kuminsá kende ta hasi esei pero mi tabata hopi nos tabata hopi kontento ku Byron tabata un di e personanan ku nan por a skohe pa sigui den paso di su tata. So fo'i mucha chikitu bo tabata mir'é huntu ku su tata na tur tur aktividat, tur organisashonnan. Anto e por a sigui. Pero mi ta kere segun ku kosnan ta bai, kosnan bin kambia den bida paso unda tur hende tin mesun pensamentu. pa ku organisashon di kosnan. Anto ami ta bisa, si komo un boneriano mi hinka mi skouder bou di e kos pa engrandesé nos aktividatnan na Boneiru, nos mester tin e kurason sinsero pa traha bèrdat na bienestar di Boneiru su adelanto. Anto, kon e problemanan bin, kon e kos a pone kuné ku e brua bira asina ei, bai ma keda manera status apartes, Mi ta di akuerdo kuné, pero mi no por bisa nada mas den esei. Bo por drenta pasobra e ta difísil pa bo por konvensé kada hende pa nan por sigui ku e meta ku e personanan a kuminsá kuné. Pero regata e tempu ei en bèrdat tabata tremendo i ora Byron a kuminsá bèk ku nan haña kas di regata pa nan ta e tabata un joya bèrdat ku nan a traha einan. Un bon idea e tabata ta, pero Mi ta kere semper esun ku take over mester tin e e e guts pa sigui padilanti pa krese hasié mas mihó, no pa e bai kaba mas. Anto mi no ke pa bini un pleit, un diskushon tampoko den dje, pero mi ke pa kada hende ku pone su skouder bou di e kos aki pa siguié, no ta pa hasié komersialmente, pero e mester tin e meta pa yuda den e parti di lokual nan ku ta gobièrnu ta tin saka semper a hinka den kos, Pa bo por traha pa bienestar di Bonaire di sigui padilanti. Anto sin pleitu, sin diskushon, sin ami por mi yon ken sa kiko esei ta ne kos i nos tin ku para ketu stòp ke kos ei, anto bringa pa sigui padilanti pa e regata por sigui. Pasobra despues di e lugá kuminsá ku Brazil tabata un lugá ku ta tene su festival di regatanan ku kos ei, e hende na e tempu ei, e tempu ku mi tabata traha Na Hotel Bonaire gruponan brasilero tabata bin Boneiru, spesialmente komo divers ku kos di mei di laman, pero pa nan por bin mira tambe e regata di Boneiru. Anto ta asina el a krese bai. Esei ta un parti chikitu ku ami sa di historia di regata. Mi ta mi bo obliga Byron pa e bai sigui e bai tuma over pa hasié, pero esun ku tum'é over pero tuma tuma idea si ke esunnan ku sa si anto pa por siguié manera ku e tabata bayendo. Esei lo lokual ku ami por duna. Masha danki Melba, wanto e laga un bida pa mañan ku Dios ke na luna yen bo por trese dilanti tambe pasobra Ta interesante nos ta den e epoca ma ora ta core manera dja sabe e oloshi ta loco bai mi bo sigui nos tin sigui bai pero toch mi tin cu bisa bo tin baha e hopi elogio hopi elogio pero tambe como cu experiencia di bida bo sa cu tin cu por ta no ta contento cu bo tambe oyente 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 bo ta den aire bon dia. Tambe mesun trobe. Mi tin un sugerencia na Byron, no? Pasobra awor Aquaspeed ta haci actividadnan di di riba laman. Pero keu bo cu Byron por acerca Aquaspeed pa nan por organisa e festival djanochi? Pasobra Byron ta un musico, Byron ta un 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 musico e ta, anto si bo mira e actividadnan djanochi hopi bia ta concentra riba muchanan hoben. Antes bañau ku Oscar de Leon, bañau ku yen yen banda djafó a bin ka trèk tur tipo di gremio di edat den kaya pa disfrutá di e festival djanochi. Awoki e aktividatnan djanochi ku tin hopi bia no ta atraé e hendenan di sierto edatnan, ke mende ta mucha hóben ban haña e kosnan. Mi ta kere kos e tambe mester wòrdu kambiá, anto huntu ku turist, ofisina di turista ku gobièrnu, Lo mester promové kos ei pa nos por trese un organisashon profinal profishonal djafó pa por trese hende djafó pa por yuda krese e regata. Mi ta kere ten no por hisa e regata e na un na su nivel o por ta un tiki mas haltu pero no mester hasi sakrifisio i hasi kosnan ke mende pa atrae hende pasobra e tempunan ei tabata hopi grei. Mi sa ku ta bai remeda den komishon tempu ku Oscar de Leon bin, nan yega trese WR di Kòrsou, nan yega trese bandanan djafó ku tur e kosnan ei. Anto mi ta kere e kosnan ei ta atraé mas hende i nos por atraé mas hende djafó pa bin nos regata pasobra ora nan bin nan ke mira sierto gruponan profeshonal djafó na Boneiru. Bon, danki. Danki Benji. Pero ya bo mes sa kon hende ta. Nan lo bisa mi un organisa ko pa ta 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 hende hoben bo tin ku hasi kontento un organisa ko pa adulto mayor ke ko ni pero ya nos tambe ta ei no. Si si bo tin bo tin kumpli ku tur hende. Si pero prome ku e oloshi pone ku nos tin stop. Bo sa tambe ku no ta tur hende ta riba mesun frekuensia, ku no ta tur hende ta mes kontentu ku por ta hende ku no ta papia dje mooi dibo. Un bia mi a kombersá ku un hende, anto mi a puntr'é dikon e ta fo'i regata, mi sa ku di boto, anto e ta bisa mi si bo ta gasta muchu sèn pa drecha boto, anto bo ta kohe loke ku bo ta haña komo premio, kohe ta representante, anto eigenlijk mi a sinti ku e ta bai manera den direkshon di ta falta di baile ki kos asina. No. Byron tin boto. Byron tin boto. Wak, e regata ta abrí pa tur hende, pa tur hende partisipá. Anto e e pensamentu ta un pensamentu ku tin algun ta masha poko di hendenan ku ke bai shelu pero ke muri. Bo manda e kos? Si bo tin un boto, bo sa. Ku e regata ta awe, ku aki un aña tin regata atrobe, pa drecha bo boto tiki tiki no. Wak nos a hasi hopi pa e hendenan ku botonan lokal a manda buska bela for di Merka pa kose bela, yuda nan kabuya, nos a haña sponsornan pa kabuya, nos a haña sponsornan pa fèrf. Pa haña fèrf, ku nan mester fèrf, nos a buska pa nan fèrf nan boto pasobra nos tabata promové e botonan lokal. Pero bon por obliga un boto local pa bay pa bay competi. Anto e coy ta trece cune cu na tin di nan cu aña verf di echa nan boto, anto kere sin inscribi toch. Bo mende cos? E boto si keda nechi. Bo mende? Dus ta cosnan cu tin pero no nos a haci regata anto nos a tene nos pañanan shushi. Paden. Pero bo ta, bo ta, bo ta, bo ta Sí, sí, mi mi ta consciente sí cu tin hende cu ta, cu ta mira e cos asina y nan ta papia di premio pero mi ta kere ta ultimo cos cu bo tin cu papia cu e premio di regata pasobra nos ta tin e miho premionan cu ta tin premionan grandi. Wak, hopi hende bisa nan ta ke cos material. Por ehempel, e tema di fishing tournament bo ta gana un cos cu tin di haber cu piscamento, tambe motor di boto premionan grandi. Pero hendenan djafó, e e beleristanan ku ta ku ta bin, nan ke haña un kos ku nan por bisa mi tabata na Bonaire. O si bo bai kompetí anto pa gana, por ehèmpel, sinku kai serbes, dos kai galiña, e kon e bo a pone un fiesta ta kaba anto bo tin un plakat, bo tin un trofeo ku bo ta bisa esei ta e trofeo di ku mi a gana promé premio den mi kategoria. Ta esei ta e kosnan ku bo tin ku bo tin ku konsentrá riba dje ku e ta un kos chikitu. Por ta e kos di ménos balor pa bo, bo tin ku bai mira ke balor emoshonal signifikante tin pa bo. Ku bo esfuerso ku bo hasi pa gan'é, bo haña un kos, bo no por hasi uso di dje, wak, tur kos ku bo duna ta kritiká tòg. Pero mi ke bai riba esei, pasobra esei ta pasado. Pero e nan por ta sènan ta ke? No, no, sèn, Pero sèn tambe ta kaba, boy. Sèn tambe ta kaba. Bo ta koe, bo ta haña e sèn, bo ta, bo ta treat un par di hende ku e sèn bai. Bo mende ku, pero nos no ta bai den e e kos di sèn ei pa motibu e ko. No, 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 e kos ta sumamente peligroso. Niun kaminda na mundu ta hendenan ku ta hunga tènis den so ta profeshonal ta haña e parti ei. Pero pa mi bin bèk riba e mi bishita na Casa di Gato, ku mi bisa bo kon kontentu mi ta ku mi a mira Casa di Gato bibu. Casa di Gato biba, ta brota ku hende, hendenan kontento, hendenan felis, e ambiente ku ta tin semper kanti awa a regresá. Toma papia ku Judy ku un otro miembro di su di su team. Judy o Lisha? Sorry, Lisha, Lisha, e ta keda den famia tòg. Anto mi a bai pa mi sostené nan. Di a bin sostené mi a bai di seka e Icha i tur tempu Icha Icha di di Boneiru Icha ta ta e e e senior scorer e top funshonario bo bisa den e e kos di regata pa mi felisitá nan kumindá nan tur pa hende nan ku mi a traha kuné i pa mi bisa nan mi ta sostené nan all the way i i mi a asta bisa nan ku despues di regata Mi ke sinta ku nan, mi ke papia ku nan. Anto e e anto nan ta hopi kontento, nan ta hopi kontento pasobra nan tambe tin hopi kos na kachete, nan tambe yòn yòn asina nobo nobo asina ke ya ta a pasa den kosnan ku no ta no ta leuk pa ora bo tin un responsabilidat asina grandi di regata. E ta hasi bo duru si. E ta hasi bo duru i i Lishe ta ta kibra kibra si ta duru kaba kibra ta kibra bai bo sa kon. Pero nan mester di sosten. So hende ta pari afó, si, nan ta pari afó kere ku e koe ta masha great. Wat, nos tin hende no ka bisa, mi ke bai yuda ku regata. So ok, bai yuda, bin tal dia, Nos hay un voluntario aki. Despues dos dia, mi bisa, no, e ser mi por rico aki. E koke no ta wega. E bo mester tin pasion, bo mester tin curason, bo mester tin amor pa bo haci regata. Regata no ta un simpel un torneo chikitu di un rato cu bo ta pone bo e palo einan, no, cu bo ta bisa m'a organisa esaki. No, e koki, e koki, e envergadura di e koki ta hopi grandi. Ta pesey m'a bay esaki nan, m'a bisa nan. Mi ta kontentu i nan tambe a traha den regata tempu mi tempu, dus nan sa e modus operandi kon lo bai. Anto si bo hañ'el den un pitu asina aki pa bo hañ'é, bo tin algun siman pa bo organisá regata, lógikamente bo por bo por hasiel. Anto e kos ei ta bai kaba, no e tin ku kaba, e ta bai kaba. So e organisashon ta kla pa. pa promové tempran a su resenan. Anto m'a bisa nan, mi di, m'a wak den korant, m'a mira na televishon, m'a tende na radio, diputado a duna, a hasi un commitment ku nan, bisa nan pa e próksimo tres òf pa sinku aña Aquaspeed ta bai organisá regata. Anto mi digo nan, e ko'i bo tin ko'i ku dos man tene pasobra ta prueba. Sí. Bon, bisa si e boso ta bai hasi koki mas otro aña. No. Tin un palabrashon ku a wòrdu hasi. Anto a base di e palabrashon, anto e ora bo ta bai traha riba e próksimo añanan kiko bo ke, anto bo ta bai pone bo spelregelsnan, bo reglanan di wega. E koke nos ta hasi bou di kondishonnan aki. Pasobra nan ta kere gewoon ta un un fiesta di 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 boi palo ku bo ta bai hasi. Koki no ta wega. Anto pa bin bek riba esun di Betty, si e kos a duel mi. Ku kon e kos a bai paso Elvis tambe, mi ta topa Elvis tur ora, anto bo ta sinti den nos ku lokual ku nos a pone mantené, tené na laira, anto ku den nochi pa di dia e ta kibra. Bon por permití e bai, bo tin kurason, bo ta hende si bo laga e kos bai. Pues pa mi por bisa bo. Si mi ta bai konsehá, mi ta bai papia ku hendenan aki, anto mi ta bai para nan tras, i si tin kaminda ku mi tin ku bula den ku nan, mi ta, mi ta, pero mi ta keda tras di kortina. Sierto, mi kondishon, mi no ke ta sali ku nòmber dilanti niun di e kos ei, pasobra regata ta un fiesta di pueblo. Anto esei ta un, un otro un kapítulo di kon regata ta un fiesta di pueblo, pero bo, bo, bo orario a. Siglo ta serando aki. Bo siglo serando. Awe ta siglo serando. Nos ta agradesí inmensamente ku bo a biba mainta. Pa tòg nos a kòmbersá un poko, pero tin hopi kos ku no Hopi, hopi, hopi kos. Pero kumesa. Si, e, e, e oyentenan ku ta sostené e programa tambe. Ku e oloshi, ku e oloshi ta kore masha duru, anto nos tin ku yama bo danki Chon, danki, Feliciano danki, oyente, televidente, danki, esaki ta Beko p'e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku.